Ay, no, que tomar. Que se le puede hacer, le dice a vos que lleva, que hizo la mano, que se la juegue así para que le depositen. Si no le depositan, pues se van a morir viendo. ¿Cómo te digo que aquí queda para él? No, que tú lo vas a ver por dentro de todo. Se la juegan así como le depositan a la mano. Veo un mosquito aquí. Estoy bastante. Yo sé lo que antes aquí. Vamos. Cuidado, turista.